Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat, qutbil bidayati wan nihayat, khalifatillah fi khazainil ardi was samawat, wa ala alihi wa sahbihi ma damatis sadat wal ghadat. Salatan taftahu lana biha abwabal khairati was sa'adat fi darid dunya wa fi daril ma'ad. Wa barik lana biha fi umrina wa bi rizqina wa bi auladina wa ala ikhwanina minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat aina ma kanu fi jami'il jihad wal bilad. Anjina biha wa iyyahum min jami'il ahwali wal afat wa min syarril hayati wa syarril mamati wa waliyal hasanati wa qadiyal hajat. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid darain, amin. Al-babul arba'una, bab yang ke-40, halaman 60 yang di pinggir. Al-babul arba'un, bab yang ke-40, yang terakhir babnya lah. Fi fadilati sabri, pada menyatakan keutamaan sabar. Indal musibati, ketika menerima musibah. Halaman 60. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi alaihi salatu wasallam, Nabi kita bersabda, "As-sabru," bermula sabar itu, "inda sadmatil ula," ketika hantaman pertama. Ketika awal-awal pamulaan atau pamulaan kana musibah nitu nah, yang pamulaan mandangar, pamulaan malihat, pamulaan marasa, ketika hantaman pertama itu atau pukulan pertama itu, itu yang disebut ujian sabar tuh di situ. Amun sudah saminggu sabar ai aku jar. Waktu yang saminggu sebelumnya itu bemamai tarus, lain sabar nitu. Jadi sabar itu yang dapat nilai pahala yang ganal nitu ketika di hantaman pertama nitu. Wa qala alaihi salatu wasalam, Nabi kita bersabda, "Lau kana sabru rajulan, lakana rajulan karima." Seandainya, ini ujar Nabi, apa seandainya sabar tersebut berwujud laki-laki, maka laki-laki tersebut adalah laki-laki mulia. Nah, jadi sabar nintu sifat yang bagus, yang mulia. Ada di hati seseorang, maka orang tu taumpat jadi mulia. Seandainya sabar itu berwujud laki-laki, maka laki-laki itu pun mulia. Nah, artinya tidak ada sabar di hati seseorang melainkan orang tersebut menjadi mulia. Nah, itu pengertian sabar. Tentu sabar nini adanya sebab ada musibah. Mun kadada musibah, lain lagi ya kalo, nyaman tarus, sabar aja aku jar. Nah, kada mau. Ini rajaki ganal, sabar aja kita jar. Kada mau ya kalo. Nah, ini kan kada barajaki, dapat musibah, bajualan kada payu. Nah, di situ ada sabar. Jadi seandainya sabar itu berwujud laki-laki, maka laki-laki mulia. Wa qala alaihi salatu wasalam, Nabi kita bersabda, "Idza ahabballahu 'abdan," apabila Allah sudah mencintai seseorang hamba. Ahabba tu fi'il madi. Apabila Allah sudah menjadikan seseorang kekasihnya. Nah, amun balum jadi kekasih Tuhan, biasanya kada nang kaya ini dulu. Jadi, bila Allah sudah menjadikan seseorang kekasihnya, sudah mencintai lawan orang tersebut, ibtalahu, maka Allah uji orang tersebut. Ibtala tu fi'il madi, ada huwa kembali kepada Allah, hu jadi maf'ul bihnya. Maka Allah menguji akan orang tersebut bibala'in, dengan bala, la dawa'a lahu, yang kadada penyembuhnya. Nah, mun sakit kapala, banyak urang bajual ubatnya, itu kada musibah. Balum lagi ujian. Sakit kapala, aku ni diuji Tuhan jar. Sakit kapala haja, karena banyak ubatnya. Amun yang ujian itu ngalih mencari ubatnya. Kada sembuh-sembuh, nah itu yang ngaran yang ciri dicintai Allah Ta'ala. Amun imbah sakit langsung baubat, langsung sembuh, balum lagi. Nah, kadada sabarnya ngarannya nitu. Kadada perihnya sabar nitu nah. Nah, tapi mun baubat ke mana-mana kada sembuh, ka Banjar kada sembuh, sampai yang ka langit pertama jua kada sembuh jua. Nah, ini ngarannya diuji. Amun garing baubat langsung sembuh, belum diuji lagi nih tuh. Jadi yang ngaran dicintai oleh Allah tuh, kita tuh dapat musibah, tetapi kadada penyembuhnya. La dawa'a lahu. Nah. Fa in sabara, amun inya kawa sabar. Ijtabahu, maka Allah pilih inya menjadi urang pilihan, menjadi kekasih Allah. Nah, kenapa seseorang tadi diuji dengan sebuah bala, misal penyakit, lalu kada sembuh-sembuh, itu didikan dari Allah sebenarnya untuk urang nintu. Kalau kita misalnya berpenyakit langsung sembuh, belum dididik lagi. Artinya masih normal kaya biasa aja. Nah, tapi bilanya kada sembuh-sembuh, didikan, Allah handak maungkai bahwa yang menyembuhkan tu Allah, lain ubat. Buktinya, inya kada sembuh-sembuh. Baurut ka sana kamari, tatap ja bapenyakit. Berarti Allah handak maungkai rahasia dari segala rahasia, yaitu yang sebenar-benar menyembuhkan hanya Allah. Bagi urang yang baubat ke mana-mana kada sembuh-sembuh, inya merasa hikmah nintu. Merasa banar. Amun kita pang misalnya garing, baubat langsung sembuh, belum tentu lagi keyakinan itu bujur pintangan situ. Bisa aja kita masih menganggap yang menyembuhkan itu ada andil dari ubat. Nah, tapi kalau ke mana-mana kunjuk-kunjuk kada sembuh-sembuh, nah, maka aja kita kadada lain lagi Tuhan ai nang pian ai lagi yang menyembuhkan. Nah, taungkap ucapan nintu memang asli dari perasaannya saurang. Karena inya mengalami saurang ke mana-mana kada sembuh. Bamasalah misalnya, kada mau masalah tu tuntas. Nah, ka situ, ka sana, kamari, ka hulu, ka hilir, kada mau tuntas bertahun-tahun. Nah, akhirnya inya hanya lawan Allah Ta'ala baucap, "Pian aja lagi Tuhan ai." Nah, "Pian aja lagi Tuhan ai" ini nah, kejujuran hati bagi seseorang yang sudah merasakan. Nah, artinya dasar Allah yang menjadi penyelesai masalah tu Allah Ta'ala. Nah, kita bermasalah sedikit, ada yang menulungi, tuntas. Bermasalah, ada yang menulungi, tuntas. Belum tentu kita menganggap hanya Allah yang menuntaskan masalah. Jangan-jangan ada taumpat makhluk di situ penyelesaiannya. Nah, jadi ini maksudnya, bila orang tadi dicintai oleh Allah, maka Allah uji dengan sebuah musibah yang tidak ada jalan keluar baginya. Nah, artinya lawas lagi hanyar ada jalan keluarnya. Fa in sabara, munnya sabar, nah, artinya di situ ketahuan sabar kada. Bila sabar pang, ijtabah. Nah, maka ijtabahu, maka Allah jadikan orang tersebut mujtaba. Mujtaba ini artinya yang dipilih. Nah, yang dipilih. Diciri Tuhan nih, jadi Allah Ta'ala handak kujadikan urang khususku. Wa in radiya, amun inya pang ridha, mun inya ridha, nah, ridha ini tinggi dari sabar posisinya. Kalau sabar nih masih maarit, muntung badiam pang, hati kawa kada berkeluh kesah, sabar tuh, tapi manahani kada kawa takurihing, nah, sabar. Mun takurihing kada kawa, tapi alhamdulillah hati tu kawa haja tanang. Imbah nintu pulang muntung kada berkeluh kesah, sabar ngarannya. Tapi jangan disambat dulu. Kada kawa takurihing. Nah, tu sabar. Amun radiya ngini lebih tinggi dari sabar. Inya kawa takurihing dan kawa tatawa mangalakak. Kawa tatawa mangalakak. Tadi tu kada kawa mangalakak tatawa. Ada nini kawa. Radiya ngarannya. Nang kaya guru di Martapura lah, pimpinan bahari. Kebakaran rumah sidin, makanya dibangun. Tatawa sidin mangalangkang. Nah, orang radiya nintu. Hah, tatawa sidin mangalangkang. Nah, amun kita bisa kada kawa tatawa, mah hanyar tuntung maulah. Tapaling kawa sabar, tu gin ngalih jua dulu. Sabar tuh bisa muntung anu dulu. Nah, makanya nyawa itu cuma handak lilin babarang ya, ha, lah bamamai lah kok. Ada dulu yang disalahkan, samingguan dulu yang anu nih. Nah, itu kada sabar ngarannya. Sabar nih muntung kadada menyalahkan makhluk. Badiam ja, walaupun dari sisi apa, dari sisi syariat itu tetap aja berlaku. Tetapi apabila sudah terjadi, terjadilah. Kadada yang disalahkan di situ. Yang kawa sabar nitu kawa inya memandang hikmah di balik kejadian tersebut, lalu inya kawa sabar. Nah, kawa kada berkeluh kesah, badiam, hati tenang, tapi masih kada kawa takurihing. Nah, itu sabar ngarannya. Jadilah ada urang mendapat musibah, bamamai. Disabari urang, aku sabar ai bungul ai jar. Nah, itu tuh lain-lain sabar. Aku sabar ai bungul ai jar. Aku ni guru sabar tahulah jar. Bamamai sidin. Itu lain sabar nih tuh, itu mengaku haja sabar ngarannya. Jadi sabar nih inda sadmatil ula, ketika pukulan pertama. Nah, kawa badiam, jangan menyalahkan siapa-siapa, dan hati kawa tenang. Nah, kaya apa caranya supaya tenang? Nah, dalam sini dikisahakan nah, lah. Sini nah, kita baca sedikit nah. Wa fil hadis yang di dalamnya. Tetamu lah, imbah judul di bawah, wa fil hadis ya lah. Wa fil hadis, dalam hadis, ma usiba abdun bi musibatin illa li dzambin lam yughfar illa biha. Nah, ini nih. Dalam sebuah hadis, tidak ditimpakan satu musibah kepada seorang hamba. Ma usiba abdun bi musibatin. Tidak ditimpakan seorang hamba dengan satu musibah, illa, melainkan ada hikmahnya. Apa itu? Li dzambin, karena ada dosa di diri orang tersebut, lam yughfar, yang kada terampunkan, illa biha, melainkan dengan musibah itu yang dijulungi Tuhan. Nah, sekarang kita handak membawa dosa ke kubur kah? Handak barasih kah dari dosa? Asal kita mau berpikir ke situ, kawa sabar. Ini nah, tidak dijulungi kita musibah, melainkan Allah handak membarasihi kita dari dosa. Amun kita baucap astagfirullah, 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 balum tuntung barasih lagi, kecuali illa biha. Nah, jadi illa li dzambin lam yughfar illa biha. Kecuali memang orang tersebut ada dosa yang hendak diberasihi, dosa tersebut lam yughfar, kada diampuni kecuali biha, dengan musibah yang Allah julung. Nah, jadi kita mengerti ya, oh paham, Allah Ta'ala hendak menyikat, sikat urang dulu lawan sikat biasa pina kada lingis, sikat haduk. Sikat haduk pina kada ungal-ungal, sikat kawat. Nah, sikat urang diluruk urang lawan Rinso pulang, no. Maka bom bisa jua lagi urang luruk lawan bom. Dirandam urang pulang. Nah, ada yang seminggu urang merandam. Imbah itu hanyar dikacak-kacak urang, diparah urang, dadai urang. Hasilnya apa? Harum, bersih. Ya kalo? Nah, cakanya baju nintu nah bamuntung bisa bakuciak tu inya tu. Padih aku jar, ditulung lawan Rinso, padih matanya ya kalo. Nah, cumanya kada bamuntung, badiam ja inya. Jadi baju ni basabar jua nya tahu nya. Basifat sabar jua nya, kada bakuriak ya kalo. Nah, betul pulang dikacak-kacak, kacak-kacak, kacak, oh ya kalo aturnya tu kasakitannya tu. Nah, tapi inya sabar. Tadahulu baju malah sabar pada kita. Nah, betul diparah urang pulang. Cakanya inya kada sabar, bakuriak tu. Betul dijamur urang pulang. Cakanya kada sabar, bakuriak jua. Aduh, kapanasan, kapanasan jar. Cuma inya sabar. Imbah tu karing, barasih, dicium harum. Nah, itu hikmahnya. Jadi pertama dulu, memang dosa yang handak Allah barasihi di diri seseorang lalu dijulungi Allah musibah. Berarti hakikatnya Allah menjulungi musibah karena cinta sebenarnya, karena cinta. Pian bisi anak bakucalak muhanya, igat badaki, semingguan kada mandi. Hakun lah pian kaya itu? Kada hakun, pasti pian mandii. Maka kanakan kadang ngucil, kada hakun mandi kadang. Kadang-kadang, nah pian paksa tuh. Oh, pian simbur, pian sikat, segala macam. Pinanya model kaya mahukumakan ya, model kaya manyiksa, pinanya padahal memberesihi. Nah, kita memberesihi, mama yang memberesihi si anak tu nah karena ada cinta. Cakanya kada ada cinta, bapak memandii segala macam, menyikat segala macam. Nah, nintu. Jadi asal kita paham Allah menjulung musibah ni karena handak memberesihi, karena Allah cinta lawan kita, kawa tanang hati. Satu. Nah, yang kedua, au darajatin, au darajatin atau kepada dzambin, nah, yang masih yang di dalam tu. Au darajatin lam yakun yablughuha illa biha. Nah, ini memandangkan sini pulang, batambahi kita kawa sabar. Atau karena ada satu derajat yang handak Allah julung ke kita, lam yakun yablughuha, yang kita kada bisa mencapai derajat tersebut illa biha, melainkan dapat musibah dulu. Nah, handak urang naikakan pangkat, Tapi kita dengan amaliyah kita, kita kada kawa naik pangkat. Dengan ibadah kita, kita kada kawa naik pangkat. Tapi Allah handak menaikkan kita ke pangkat itu, Allah julung musibah. Sama nang kaya ujar bubuhan ahli hikmah lah. Nang kaya Sayyidina Ali kan qutila maqtulan. Sayyidina Umar maqtulan. Ya kalo, terbunuh. Nah, kenapa ujar bubuhan ahli hikmah mereka bukan berarti terbunuh tu Allah membiarkan kekasih-kekasih Allah terbunuh seperti itu. Itu memang ada hikmah yang besar. Jadi Allah handak maandak derajat mereka ke derajat yang tinggi yang tidak dicapai melalui jalan yang seperti itu. Nah, maksudnya. Jadi dua yang kita pikirakan waktu dapat musibah. Pertama, Allah handak memberasihi dosaku. Kada tabawa ka mati itu. Yang kedua, Allah handak mengangkat derajatku. Bisa di dunia atau kena di akhirat derajat tinggi. Amun mangganang nintu, kada papa ja. Anu napa nih, bungkusnya nah hambau tahi ayam. Ya kalo, tapi mun kita kacak-kacak karas sakalinya, dibuka sedikit intan. Kan biasa aja. Paling setumat bakabauannya kalo, tapi dalamnya intan. Biasa aja, cagar sugih yo. Hah, mu kacak banar malawan musibah, lawan yang tahi, yang karung kadut tahi ayam tadi ni kacak banar. Karena dalamnya pang intan. Nah, asal paham dalamnya intan, kada malapas lawan kacakan yang kadut bebau tahi ayam tadi. Padahal tahi ayam, tahi sapi, tahi tikus, macam-macam tuh tajapai di palit urang di kadut tadi. Tapi kita kenapa kada malapas? Oh, dalamnya intan nang ai. Nah, itu maksudnya ngarannya. Jadi dalam musibah nintu ada anugerah. Anugerah ni intan nya kita. Nah, kembali ke asal pulang, ke pinggir. Wa in radiya istafahu, apabila inya ridha, nah, maka Allah jadikan wali pilihan, jadi mustafa. Nah, arti mustafa ini orang yang sempurna mutabaah dengan Rasulullah jua, mustafa jua. Nah, bagus ya ngaran anak Muhammad Mustafa, ya Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam, Nabi kita bersabda, ma tajarra'a, tajarra'a, ra-nya bertasydid lah. Ma tajarra'a abdun jur'atan afdalu indallah min jur'ati ghaidin qadhamaha ibtigha'a wajhillahi ta'ala. Tidak ada meneguk atau meminum satu hamba akan satu tegukan atau satu minuman, afdalu, yang lebih afdal, indallah, di sisi Allah, min jur'ati ghaizin, daripada meneguknya atau menahannya, ghaizin itu satu kemarahan. Nah, yaitu meneguknya satu kemarahan, kadhamaha, yang dia tahan akan kemarahan tersebut. Nah, artinya wayah marah, wayah sangkal, wayah pusang, kawa ditahaninya, kada diucapakannya. Nah, kada diucapakannya. Kawa ditahaninya. Sebab kanapa kawa manahani? Inya mangganang yang dua nintu pang. Misalnya diganggu urang atau dihina urang. Nah, kawa inya kada mambalas. Kadhamaha nintu artinya ditahaninya. Kanapa inya manahani? Ibtigha'a wajhillahi ta'ala. Semata-mata mengharap karidhaan Allah. Nah, ini dalil alasannya lah. Karena inya mengharap karidhaan Allah. Ada urang menyambat kiri kanan segala macam, ujarnya asal Allah ridha aja, selesai sudah, kada apa-apa. Kada kulayani urang menyambat kiri kanan. Nah, imbah nintu pulang, padahal inya cakanya inya handak sarik ha, kawa jua. Cuma sarik nintu ditahaninya. Kada dilampiasakannya. Kenapa inya kada melampiaskan tersebut? Ibtigha'a wajhillah, karena mengharap karidhaan Allah. Itu afdalu, paling afdal, indallah, di sisi Allah. Nah. Ulun ulang lagi lah. Wa qala alaihi salatu wassalam, Nabi kita bersabda, "Ma tajarra'a abdun jur'atan afdalu indallah min jur'ati ghaizin qadhamaha ibtigha'a wajhillahi ta'ala." Nah, jadi yang paling afdal isi parut seseorang tuh nah. Lah, isi parut seseorang yang paling afdal adalah ketika inya manahani sesuatu, kawa basabar, kada melampiaskan, tetapi karena semata-mata mengharap keridhaan Allah. Nah, itu. Misalnya gini contohnya nah, urang ini nah sambahyang sunat dua rakaat duha misalnya, Bahkan delapan rakaat, bahkan 12 rakaat. Bagus kada nintu? Masuk artinya jadi awaknya ya kalo. Nah, tapi yang seikung ini kada sembahyang duha. Misal aja, misal lah, misal. Yang seikung semula pulang mengaji, baca Quran, seharian tuh tamat. Yang di situ pulang puasa. Yang di situ pulang baca ini, baca itu segala macam. Nah, yang ini kada bebacaan. Tapi inya kawa manahani kada bamamai. Kawa manahani, kawa manyabari diri, kawa manyudahi diri, kada menyalahkan siapa-siapa, kada sarik. Padahal inya kawa aja menampiaskan itu. Cuma inya badiam. Kenapa inya badiam kada mempermasalahkan? Ibtigha wajhillah. Karena semata-mata mengharap keridhaan Allah. Kada basasarik, berarti orang dapat musibah. Kawa inya badiam, ini afdal indallah. Lebih afdal di sisi Allah daripada orang-orang yang banyak beribadah tapi kada kawa sabar. Nah, itu maksudnya. Tuntung dua rakaat, dua rakaat pulang berdiri, dua rakaat pulang sampai 12 rakaat di masigit. Kaluar pada masigit hilang sandal, bamamai setengah hari. Nah, paham lah pian nih. Ini lalu afdal yang kada sembahyang tadi, kawa inya bersabar. Gara-gara apa? Ya ada jua masalah, manusia itu pasti ada masalah masing-masing, kada sama. Yang seikung masalah kehalusan, seikung masalah keganalan, macam-macam. Ya kalau masalah bertentu kehalusan masalah. Setengah jam menggoyang, ujar yang bini masukakan ka jar. Ujar yang laki napa masuk, ini sudah setengah jam udah menggoyang. Nah, kada karasaan yang bini. Nah, kan masalah nih, paham lah pian nih. Nah, kada paham bediaman aja sudah. Ada jua yang kaganalan. Bila membuka yang laki histeris, yang bini nih takutan. Hah, ada juga kaganalan. Kaganalan itu masalah jua. Jadi masing-masing manusia tuh ada masalahnya masing-masing. Nah, kawa badiam basabar ini lebih afdal daripada baibadah sembahyang sunnah, puasa sunnah, tapi inya kada sabar. Nah, jadi kita jangan melihat orang mun tu jua kada bapuasa lalu jar. Urang Rajab, urang puasanya kada puasa, ya. Urang yang puasa Senin Kamis kada puasa. Nah, belum tentu afdal kita dari inya. Siapa tahu inya maamalakan di sini. Nah, kita mah kan bujur pamuasa tapi pamamaian bener. Kada kawa salah sedikit, cilaka jar. Han, nyumpah-nyumpah. Menggatar tuh pang. Rumah aja beguyang. Bila sudah menyumpah, bila sudah menyumpah nih tuh. Nah, jadi afdal di sisi Allah kawa kita manahan sebuah keluh kesah. Walaupun satagukan keluh kesah tuh kita diamakan aja, kada bekisah-kisah ya. Wa qala alaihi salatu wassalam, Nabi kita bersabda, "As-sabru wasiyatun min wasayallahi ta'ala fi ardihi." Nah, bermula sabar itu adalah satu wasiat dari wasiat-wasiat Allah di muka buminya. Nah, jadi Allah Ta'ala bisi wasiat banyak. Di antara wasiat Allah yang penting, basabarlah, jar Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala itu setiap menjulungi kita sesuatu, ada pesan di situ. Berstempel, stempelnya tadi wasiat, bunyinya isbir, basabarlah, jar Allah Ta'ala. Makanya kita beinggih, dapat musibah inggih. Nah, kaya itu. Inggih itu bahasa kita, kalau ke translate ke bahasa Arab, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi rabba, aku ridha Allah yang maurus kehidupanku. Sihat garing, susah miskin, musibah nikmat. Itu maksud raditu billahi rabba tuh. Man hafidhaha, barang siapa memelihara akan wasiat sabar ini, naja, maka dia salamat. Nah, jadi urang yang kada salamat nintu kada kawa sabar. Maka kada salamatnya ini di dunia dan di akhirat. Lah, sebab kenapa sabar ni hukumnya wajib? Termasuk kewajiban hati sabar ini. Termasuk kewajiban hati. Ternyata kita kada sabar, berdosa. Sudah sakit, tertimpa tangga. Sudah jatuh, tertimpa tangga, dijajak hadangan lalu. Nah, sakit lagi lo. Makanya lalu bediam pulang di situ, beduduk pulang. Umai. Pas takamuha burit hadangan pulang. Artinya kan sudah sakit, kaya itu. Kita ini kan bila sudah Allah mentakdirkan, kada kawa kita menghindar. Nah, menghindar kada kawa, ternyata Sudah kana musibah, kada sabar, tadubul. Nah, maka itu lebih baik kita sabar dapat musibah daripada kada sabar. Cuma caranya tadi ingatakan yang dua tadi. Nah, makanya ujar guru bahari itu yang dua tuh diingatakan bedahulu. Oh, aku ni banyak dosa, Tuhan handak menghapus dosaku. Oh, aku ni derajatku ni di sisi Allah jauh banar. Urang jauh, lain urang parak. Allah handak mamarakakan dengan Allah Ta'ala, handak diparakakan sidin ka rahmat sidin. Nah, maka mun paham nang kaya itu, kawa kita sabar. Jadi rancak-rancak kita mentafakurakan nintu nah. Kaya ibaratnya tuh sadia payung sebelum hujan. Jadi ketika hujan sudah bepayung. Nah. Man hafidhaha, barang siapa memelihara wasiat sabar, naja, salamat inya, selamat di dunia, selamat di akhirat. Pemahamannya tuh, nah, wa man dhayya'aha, barang siapa menyia-nyiakan, dhayya, ya-nya bertasydid. Man dhayya'aha, barang siapa menyia-nyiakan wasiat sabar, artinya kada memperhatikan sabar, halaka, fi'il madi ini, pastilah inya binasa. Nah, fi'il madi itu ditahqiq, artinya pasti binasa. Binasa di dunia, binasa di akhirat. Munnya kada kawa sabar nintu nah. Jadi badosa tuh. Jadi kada sabar, bataubat kita lawan Tuhan. Sebab itu sebuah kemaksiatan hati. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, auhallahu ta'ala ila Musa ibn Imran alaihi wassalam. Allah Ta'ala mewahyukan kepada Musa ibnu Imran alaihi wassalam, "Ya Musa, wahai Musa." Nah, ini Nabi Musa nih, "Man lam yarda," barang siapa lam yarda, kada ridha, jar Allah nih lah. Oh Musa, jar Allah. "Man lam yarda," barang siapa tidak ridha, "biqadai," dengan pengaturanku. Nah, dengan pengaturanku, jar Allah Ta'ala, takdirku nih, dengan apa, susunan aturanku, kada ridha inya. "Walam yasbir ala balai," dan inya kada mau sabar atas musibah yang kujulung lawan inya. "Lam yasbir ala balai," kada sabar atas balaku. Yang ketiga pulang, "Walam yashkur na'mai," inya kada mau bersyukur atas nikmat-nikmatku. Dapat nikmat kada bersyukur. Nah, syukur tuh ada rukunnya, empat rukunnya. Nah, bila kada menjalani rukun syukur itu, kada kawa dipadahakan bersyukur. Maka munnya bersyukur dapat nikmat kada, basabar dapat musibah kada, ridha kada jua, "Falyakhruj," maka hendaknya orang tersebut keluar, jar Allah Ta'ala. Han, diusir Tuhannya keluar. Keluar, jar Allah Ta'ala, "min baina ardi wa samai," antara bumi dan langitku. Kemana kita bejajak ya kalau mun suruh orang keluar, kemana bejajak? Hah? "Wal yatlub," dan hendaknya orang tersebut mencari, "lahu," untuknya, "rabban," Tuhan, "siwai," salain aku. Nah, cari Tuhan salain aku, jar Allah Ta'ala. Nah, mun kada sabar, bisa lah kaya ini contohnya nah. Asal kita mengambil contoh nih supaya mudah paham. Jadi segala sesuatu yang kita kehendaki itu kadang kada kabul. Bukan berarti kada kabul, balum saatnya. Maksudnya balum wayahnya. Kita nih lapar misalnya, urang bejualan kadada, lalu bemasak, ya kalo? Bemasak. Mahadangi masak tuh ada kada waktu? Mahadangi masak nasi ini ada kada waktu? Kada mau baras langsung masak kan mau ya kalo? Ada waktu mahadangi dulu. Nah, amun kita kada sabar, cak ibarat membuat nasi ka mana tuh yang magic com tuh kah, membuat ke situ lang kita kada sabar, langsung dikaut, takaut baras. Nah, ya kalo? Apalagi kita kada memasak, yang memasak nih urang misalnya, bini kah yang memasak nih, yang laki mahadangi, manya aja, masaklah aja. Lawasnya aja, hanyar mengisai baras jar bini. Han, sudah protes. Betul dibuat yang bini pulang. Kan ada waktu nih tuh, sakalinya bamamai, kalau batan ini mau aja. Han, siapa tuh yang kada bagus dilihat? Membuka pulang tuh, mengaut-ngaut, makan, baras yang dimakannya. Nah, kada sabar. Jadi ujar yang di dapur, hadang, hadang, balum masak, balum masak. Nah, gitu. Amun dijulung wahini jua dikautakan, takautakan baras. Nah, itu. Nah, itu contohnya tuh. Artinya segala sesuatu perlu mahajatakan sabar. Napanya haja nih tuh, bila sabar, naja pasti untung. Balum wayah bahira mahajan, hai, pikirakan dia. Duduk mencungkung nah di WC. Napa jar bini, marang kitab mulai aja. Nah, sarik. Sudah tahu handak bahira nih, tahu di pulang aja. Udah kan marang kitab baik. Tapi kenapa lawasnya aja? Iya, mungkin mahajan aja. Takunnya bini, pian handak bahira kah? Kada pang jar. Nah, jadi bini bungulan namanya kayak ini kira. Kada handak bahira mahajan. Ada aja wayahnya pian dasar handak bahira, dasar permisi lu nah, jaku nah ka dalam jar. Dasar wayahnya kada kawa ditahan-tahan. Wa qala alaihi salatu wassalam, Nabi kita bersabda, "Al-sabru indal musibah." Sabar, bermula sabar ketika musibah, bitis'i mi'ati darajatin. Nah, itu 900 derajat diangkat Allah Ta'ala. Wa qala alaihi salatu wassalam. Nah, jadi ingatakan yang dua tadi ya kalau Nabi kita bersabda pulang, "Sabru sa'atin." Bermula sabar satu sebentar, satumat di kita. Sabar satumat ja sabar. Pabila paharatan hidup haja kita tuh sabar. Mun sudah mati sampai sabar ya Allah. Nah, sabru sa'atin. Sabar sebentar. Khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Nah. Wa qala alaihi salatu wassalam, sedikit lagi lah. Nah. As-sabru ala arba'ati aujuhin. Sabar itu ada empat jalan. Nah, aujuh ada empat jalan. Pertama, sabrun alal faraidi, sabar atas mengerjakan keparduan-keparduan. Itu pertama. Jadi bila kita mengerjakan yang wajib kada sabar, cagar tasalah-salah tuh. Kada kawa jua kita baibadah tuh kada sabar. Jadi sabar baibadah wajib, hukumnya wajib, sabarnya mengerjakan ibadah tuh jadi wajib, wajib jua sama hukumnya. Sembahyang duha sunnah hukumnya. Basabar menggawi duha tetap wajib. Jadi kesabaran tuh hukumnya wajib. Yang kedua, sabrun alal musibah. Nah, sabar ketika dapat musibah. Yang ketiga, sabrun ala adzan nas. Sabar manahan gangguan manusia. Kada melawan di kita. Yang keempat, sabrun alal faqri, sabar atas ketidakcukupan dalam hidup. Nah, atas kepakiran dalam hidup. Jadi empat macam. Empat macam pembagian sabar yang kita terima, yang kita jalani. Fasabru, maka bermula sabar, alal faraidi, atas mengerjakan keparduan-keparduan, itu adalah taufiqun, orang yang ditulungi oleh Allah. Nah, jadi bila kita tuh kawa sabar mengerjakan keparduan, itu adalah pertolongan dari Allah. Orang yang ditulungi oleh Allah. Wasabru alal musibati, dan bermula sabar ketika dapat musibah pang, matsubatun, orang yang banyak diberi pahala oleh Allah. Nah, matsubah, banyak diberi pahala oleh Allah. Wasabru ala adzan nas, dan bermula sabar atas gangguan manusia, kada malawani, kada balawanan ja kita. Mahabbatun, ciri dapat kacintaan Allah. Nah, diganggu urang badiam ja, kada malawan ja. Ini ciri urang dapat kacintaan Allah Ta'ala. Nah, ini. Wasabru alal faqri pang, dan bermula sabar atas ketidakcukupan dalam hidup, ridallahi ta'ala, ciri urang yang diridhai oleh Allah. Makan kada baiwak, kada papa. Asal ada baras saja. Makan kada banasi, kada babaras, kada papa. Ada lapat setangkup sama aja. Nah, ya kalo? Kada papa, ridho aja tuh. Kada yang hamuk-hamuk tuh kada. Nah, atau lapat kada apa kadada, ada gumbili bajarang, jarang gumbili. Hari-hari gumbili bajarang, disati pulang gumbilinya. Semalam bajarang sudah sati pulang, tatak-tatak, cucuk-cucuk, di mana main. Sabar. Wa qala alaihi salatu wassalam, Nabi kita bersabda pulang. Nah, jadilah apabila kita dalam kapakiran basabar, ciri Allah ridha. Bila diganggu urang kita sabar, ciri Allah cinta. Nah, kanapa kawa sabar aja? Nah, itu pang tadi tuh. Ini mudah kita menggawi sabar bila kita bujur-bujur memahami sifat 20. Nah, itu. Wa qala alaihi salatu wassalam, Nabi kita bersabda, "Idza hadasa ala abdin musibatun." Apabila terjadi atas seorang hamba satu musibah, fi badanihi, di badannya, au malihi, di hartanya, au waladihi, di anaknya. Dapat musibah, badannya kah garing, hartanya kah bakurang atau hilang atau kebakaran misalnya, au waladihi, atau anaknya garing kah apakah? Nah, fastaqbala dzalika bisabrin. Fastaqbala, maka inya menghadapi dzalika, semua itu, bisabrin jamilin, dengan sabar yang elok. Sabrin jamil. Sabar yang elok tu artinya elok tu bagus banar sabarnya nitu nah. Kada yang mamuk-amuk. Sabar banar urang nitu elok tu. Nah, sebab nah kena bila kita tu bacaramin lah dalam keadaan kada sabar, buruk rupa, walaupun urangnya bungas. Tapi bacaramin, caramin ja. Waktu ke dalam keadaan kada sabar, lihati ya muhanya tu kaya apa. Jadi yang asli si buruk muka tu adalah ketika urang kada sabar. Nah, maka urang sabar itu elok rupanya, maka disebut bisabrin jamil ngarannya. Nah, orang tadi menghadapi akan semua itu bisabrin jamil. Mau sabar dengan sabar yang elok, apa hasilnya? Istahyallahu yaumal qiyamah. Malu nanti Allah Ta'ala pada hari kiamat, Allah Ta'ala yang supan pada hari kiamat, ay yansaba lahu mizanan, bahwa Allah mendirikan untuknya satu timbangan. Artinya urang tadi kada ditimbang. Nah, supan Tuhan, jar Tuhan, ini urang ni panyabaran banar di dunia. Aku handak mahitung inya, jangankan mahitung, mandiriakan timbangan sagan mahitung inya gin kada. Artinya manajak sarubung sagan mencatatnya gin kada, apalagi mahitung-hitung. Supan aku, jar Tuhan. Nah, au yansyura lahu diwanan, atau Allah handak maampar satu pengadilan sagan kita, kada jua. Nah, artinya untuk kita khusus kadada panitianya. Nah, bighairi hisab langsung. Nah, jadi amalan bighairi hisab kada melalui kepanitiaan, ya sabar. Amun urang kada panyabaran, oh, melalui timbangan. Hadang lu, hadang, hadang, duduk ja. Melalui antrian pulang. Maka nyata ditimbang dan antri pulang. Mahadang antrian kita handak dihisab itu gin, sampai-sampai baucap, "Ya Allah, mun kini cara lawasnya mahadang nah, masukkan aja ulun ka neraka sakali." Nah, saking luar biasa pahit dan pedih dan sengsaranya menunggu antrian dihisab. Padang mahsyar tuh. Kada sabarataan, satu-satu, maksudnya seikung ini makin banyak, makin dugal urang di dunia, makin lawas anunya hisabnya. Yang kita mahadang ini nih dalam keadaan luar biasa payahnya, maka macam-macam tingkah lakunya kena. Ada nang kaya warik, ada nang kaya musang, ada yang belidah dua, macam-macam. Nah, mahadangi gitu nah. Mahadangi ini nih sampai-sampai berputus asa baucap, "Ya Allah, masukakan sudah ulun ke dalam neraka sudah sakali." Nah, dikiranya saku nyaman, padahal bangat lagi di neraka itu. Nah, ini nih. Ini tamma, tamat lah. Nah, tamma itu fi'il madi artinya tamat. Alhamdulillahilladzi arsala, di dalam bacanya, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda. Nah, itu kita baca yang di dalam tu, wa hadza akhiru ma yassarallahu ta'ala fi hadzal kitab, walhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Alhamdulillahi awwalan wa akhiran wa batinan wa zahiran, ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil mursalin wa habibi rabbil alamin, wa sallallahu alaihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-bararatil akramin wa tabi'ihim bi ihsan ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira, walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah sambungan kitabnya, ngaran kitabnya Risalah Mudzakarah Ma'al Ikhwan, yang penyusunnya Habib Abdullah Al-Haddad. Nah, kitab itu kena insyaallah dibagikan gratis lah, ya kalo. Pabila membaginya, waktu dimulai pembukaan kitab tersebut, insyaallah. Jadi bila inya turun bisa dapat, bila kada turun bisa dapat jua. Bila ada lebihannya kitabnya, ya kalo, bila mampas lebihannya 100 lebih itu oleh, nah 100 ada ya. Nah, urangnya 50 aja, lebihan banyak. Mun urangnya 1000, nah kurang ya lah. Jadi kitabnya itu dibagikan gratis karena ada yang menukarakan sudah kitabnya tuh nah, yang mendonasi ada sudah. Insyaallah membaginya belum lagi karena kitabnya belum datang seberataan gitu nah. Jadi dibaginya kena ketika memulai pembukaan kitabnya itu langsung dibagi di situ. Dibagi di tempat di pengajian. Nah, insya Allah. Ngaran kitabnya tadi Risalah Mudzakarah Ma'al Ikhwan. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.